Pungkaham joto no ebo ke daily life kita serong bagai malakina common rabat raya hangke maximum no family rok cholonan bagai malakina kostongo wati jorawo rabat maraya ini simarasiwo norok niyango bahai tini ma damar abai sabai comment khlainai tei price rok busuk soli nong niyango scrap tei sheet comment khaisadi kangke rana to bisireng taya semisa sereng mani asukbai no rawi tongjago kangke aboni sate sate yang iko wak bahai no masa susuru tongjago yabo kangke banani bagai bahok busa ganang mas ni agos ni salvation no busa sunai jabo kangke norok komen klai sadi wak koita rok busa bano ke norong no jeprang busa bana ya potese video klai ne share klai nongai norok ni samani komen sujorotui nang nang ya apro norok nuknai ya sono hambai norok iri tongni